Ufikirie Kenya outside the box. President William Ruto, wewe pesa ya capitation haupeleki kwa shule. Number two, ukiona wakulima wa chai saa hii bonus zinakuja shilingi 10. Ukiangalia walimu wa JSS ambao uliandika 2 years ago, sasa unawaambia tena waongoje miaka ingine 2 ndio watakuwa permanent and pensionable. Ukiangalia marafiki zako ndio wanaiba pesa ya serikali, kama ni njugu wanauza. Wale watu wako umetuma hapa kuja kufanya kampeni ya UMCA wanaendesha Eurocopter, zimefika 7 nasikia. Helikopta moja ya kukomboa kwa siku ni shilingi milioni moja laki moja. Times 7, that is 7 million. Times 30 days, that's 210 million. Aye, baminto ga kibono William. Ngieka gokora. Tumeelewana? Si ati tunakuchukia Mheshimiwa Rais, hatukuchukii. Ni vile tu hii kazi uliyopewa kama rais, the job is too heavy for you. You are not able to manage this job. And what we are saying, we have a candidate. And our candidate is none other Fred Okengo. Gose bono andi ningwerete komenta kende. Tiga bono nkorere iga. Nyamira. Omoyako ominto onyonka agagachire Nyamira. Ocha kobaebereri kobatebi ng'a tiga twaebererie gose Nyamira nenyore eseiga yaye. Bakaebereria, bakabwaterana, mogakongeri no arenge, bagacha kogera Nyamira egacha kobaki ecounty. Na intu bono tokobasaba nenkore nyororo twaikire stage na intu bono ntobwate omomura tokoirana intwe achi gokora chinyangi achi korenda omogusii achi kobwata omogusii tosuke gochi motwe tari ng'a kero weki abande baito ntwagetagete yaya lakini omomura oyo naisaine momura oyo naisaine magara momura otaisaini momura naisaine rora ebinto ekorete ekero arenge education rora ebinto akorete ekero arenge interior rora ebinto akorete ekero arenge ICT none ekero ngotara nere tata ogende Meru ogende Embu ogende Mombasa iwe ukoigwa batenga kama ni huyo tunaona story yake iko sawa na unaona siku hizi yeye atusitusi watu na una.